syarat-syarat lain untuk memohon PLKS. Kalau di Indonesia PLKS. Apa kepanjangan daripada PLKS atau PLKS? Kepanjangan daripada PLKS PLKS adalah Pas Lawatan Kerja Sementara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang dan salam sejahtera, salam hormat. Good afternoon, welcome back to my channel Salam Duren. Channel berbagi pengalaman pribadi dan informasi khususnya PKI pegawai luar negeri Malaysia dan di seputar budidaya tanaman buah-buahan contoh seperti tanaman pohon durian, ini durian dan hortikultura. Oke, sahabat-sahabat onlineku, sebelum Salam Duren mulai mereaksikan satu video, alangkah baiknya sahabat-sahabat onlineku terus mendukung di channel Salam Duren dengan cara like, comment, and share, subscribe, dan jangan lupa aktifkan lonceng bisa Salam Duren menguploadkan video-video berikutnya. Sahabat-sahabat onlineku tidak ketinggalan notifikasinya agar bermanfaat. Apa kabar sahabat-sahabat onlineku dimanapun anda berada? Semoga tetap sehat walafiat dan dipermudahkan segala urusan dan segala rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin ya robbal alamin. Di video kali ini Salam Duren akan mereaksikan satu video dan kita sama-sama mereaksikan, yaitu tentang syarat-syarat lain untuk mohon PLKS. So, yang video saya yang terlebih dahulu saya sudah live tentang program PLKS. Tetapi sekarang adalah syarat-syarat lain untuk mohon PLKS. Dan apa kepanjangan daripada PLKS? So, saya sudah membahas juga. Kepanjangan daripada PLKS adalah Pas Lawatan Kerja Sementara. So, di video ini Salam Duren akan membahas tentang syarat-syarat lain untuk mohon PLKS. So, video ini saya ambil daripada kedua abang polis yang ada pertanyaan dan ada jawaban tentang syarat-syarat lain untuk mohon PLKS. Oke, jadi selepas kita sama-sama mereaksikan, baru kita berkomentar ya. Bagi sahabat-sahabat onlineku yang kurang jelas, tolong komen di kolom komentar YouTube saya, dan saya boleh menjawab, dan saya tak boleh menjawab, saya akan cari solusinya. Dan kita jangan memperpanjang lebarkan masa, jom saja kita mulai sama-sama mereaksikan satu video yang Salam Duren ambil daripada abang polis Diraja Malaysia. Tuan boleh terangkan syarat-syarat lain untuk mohon PLKS ni? Okay, syarat-syarat dia ni sebenarnya dia bergantung kepada sektor yang terlibat. Untuk sektor utama, untuk umur memang 21 hingga 45. Begitu juga dengan pembantu rumah asing pun sama 21 hingga 45. Tetapi berbeza juga dengan seperti unit yang saya ketuai sekarang adalah unit jangka pendek. Apa yang terlibat dengan unit jangka pendek? Dia ada tukang masak tom yam, kru nelayan dan juga kru anak kapal. Yang itu minima tidak kurang daripada umur 18 tahun sehingga 60 tahun bagi nelayan dan juga anak kapal. Tapi kalau tom yam 18 hingga ke 45 tahun. Onlineku, jadi tadi kita sudah sama-sama mereaksikan video yang Salam Duren kongsikan atau Salam Duren ambil di video abang polis Diraja Malaysia. So, kita boleh berkomentar. Jadi saya boleh berkomentar sedikit sebab tadi abang polis pun sudah berkomentar dan sudah tanya jawab, dan ada pertanyaan dan ada jawaban. So, saya berkomentar lagi. So, syarat-syarat lain untuk mohon PLKS. PLKS ini kepanjangan daripada Pas Lawatan Kerja Sementara. Oke, syarat-syarat ini sebenarnya tergantung pada sektor yang terlibat. Untuk sektor utama, umur 21 hingga 45 tahun. Begitu juga dengan pembantu rumah asing, umur 21 hingga 45 tahun juga. Akan tetapi beda juga dengan seperti unit jangka pendek. Unit jangka pendek adalah dia ada tukang masak tom yam. Tukang masak tom yam ya. Kru nelayan dan juga kru anak kapal. Yang itu minimalnya tidak kurang daripada umur 18 tahun hingga 60 tahun bagi nelayan dan juga anak kapal. Tetapi kalau tom yam 18 hingga 45 tahun. Maksudnya tom yam itu, yang tukang masak tom yam itu mulai daripada umur 18 tahun hingga 45 tahun. Kalau yang umur 18 tahun hingga 60 tahun itu hanya untuk nelayan, kru nelayan dan juga kru anak kapal. Jadi oke, kita jom mulai dengan pusingan yang kedua, yaitu atau video yang kedua. Kita sama-sama mereaksikan video yang kedua adalah untuk pembuatan paspor bagi khususnya orang tempatan, khususnya Sabah dan Sarawak yang nak bekerja di Semenanjung Malaysia. So, yang video yang terlebih dahulu saya sudah bahaskan, orang tempatan Semenanjung Malaysia bekerja ke Sabah Sarawak harus buat paspor juga, atau pas
atau duduk lebih masa 90 hari, harus buat pas perjalanan terhad. Itu saya sudah jelaskan juga. And then sekarang saya akan mereaksikan satu video yang kedua. Tadi yang pertama, video yang kedua untuk orang tempatan yaitu Sabah dan Sarawak nak bekerja ke Semenanjung Malaysia. Apakah mereka buat paspor di Johor atau di mana? Jadi kita mulai dengan video yang kedua. So kita sudah sama-sama mereaksikan, baru kita boleh berkomentar. Oke, jom, let's go. Kalau orang Sabah Sarawak yang berasal dari negeri Sabah dan Sarawak untuk memohon pasport di Semenanjung, contoh nak mohon dekat Setropika ni, boleh tak? Selagi dia warga negara Malaysia, penduduk Sabah dia akan mohon awalan H, penduduk Sarawak dia akan memohon awalan K. Sekiranya dia dia mahu awalan H dengan K ni buat di Semenanjung, buat di Johor, kita perlu membuat rujuk Sabah Sarawak dululah dan mengambil masa 5 hari bekerja untuk kita dapat pengesahan daripada Sabah dan Sarawak. Jika disahkan baru kita boleh buat di Alright. Oke, sahabat-sahabat online ku, izinkan saya untuk boleh berkomentar juga. So saya akan berkomentar di video yang tadi kedua kali yang tadi sudah kita sama-sama mereaksikan video abang polis di Raja Malaysia yang berkomentar juga. Dan saya juga boleh berkomentar, izinkan saya. Oke, kalau orang Sabah dan Sarawak yang berasal dari negeri Sabah dan Sarawak untuk memohon paspor di Semenanjung, contoh nak mohon dekat Setia Tropika, ini boleh tak? Ini pertanyaan. Pertanyaan orang tempatan Sabah dan Sarawak, mereka bertanya nak mohon paspor di Semenanjung, contoh nak mohon dekat Setia Tropika, ini boleh atau tak? Jawabannya, selagi dia masih penduduk warga Malaysia, penduduk Sabah dan Sarawak, dia akan mohon awal H, dan penduduk Sabah dia akan mohon awalan K. Dan sekiranya dia masih mau memohon awalan H dengan awalan K ini buat di Semenanjung, buat di Johor. Jadi pada para petugas imigresen boleh buat di Johor, boleh buatkan di Johor. Perlu membuat rujuk daripada Sabah dan Sarawak dan mengambil masa 5 hari. Oh, masih mengambil masa 5 hari lagi ya. Oke, dan terus bekerja untuk dapat pengesahan daripada Sabah dan Sarawak. Jika disahkan baru boleh buat di Semenanjung Malaysia. Oke, jelas. Jadi ini kedua video ini tadi saya membahas, Salam Duren membahas atau kita sama-sama mereaksikan. Yang pertama untuk orang luar negeri atau pekerja asing, PKI PKW, dan yang kedua untuk orang tempatan Sabah dan Sarawak nak buat paspor. Pertanyaan mereka nak buat paspor, kalau buat paspor di Semenanjung dekat Tropika atau Tropika boleh atau tak? Jadi mungkin video Salam Duren sampai di sini saja. Jadi inilah yang Salam Duren kongsikan ilmu bersama-sama, dan saya juga minta terima kasih banyak kepada pihak awam, yaitu kedua abang polis tadi, yang satu menjawab dan yang satu bertanya. Ada pertanyaan dan ada jawaban. Jadi saya minta terima kasih banyak kepada kedua abang polis yang menginformasikan bagi kami yang belum faham dan bagi kami yang sengaja tak tahu. InsyaAllah mungkin kami sadar dan kami akan tahu. Jadi oke, salam hormat dan salam sejahtera. Terima kasih banyak kepada kedua abang polis. Mohon maaf banyak-banyak. Mungkin bila kami ada kesilapan, mungkin kami ada kesilapan dan kesalahan di video ini bermanfaat untuk kami semua maupun orang dalam negeri Malaysia atau orang asing atau orang PKI TKW yang bekerja di dalam negeri Malaysia, agar kami bisa faham sefaham-fahamnya dengan menonton atau sama-sama mereaksikan video tadi daripada kedua abang polis di Raja Malaysia dengan pertanyaan dan jawaban. Oke, jadi mungkin video Salam Duren sampai di sini saja, dan jumpa lagi di video-video berikutnya agar bermanfaat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan salam sejahtera.